Minu nimi on Taavi Vaiker. Enne kui me alustame, olge head. Andke käega märku, kes teavad, mis asi see ümberpööratud klassiruum on. Ingliskeeles on vastav termi flipped classroom. Olge ja andke käega märku. Olgu. Aitäh. Ja kui palju ta on ise ümberpööratud klassiruumi kasutanud? Andke teie ka käega märku. Okei, üksikud ka. Täna ma tahaksin rääkida oma loo. 5 aastat tagasi ma ei teadnud, mis asi ümberpööratud klassiruum. Tänaseks olen ma saanud oma õpilastelt väga positiivset tagasisidet. Ma olen koolitanud nii õppejõude, kutsekooli õpetajad kui üldhariduskooli õpetajad. Ja ka need inimesed kõik on öelnud, et väga positiivset tagasisidet andnud, et hea lähenemine. Ja nad on väitnud, et tegelikult midagi on neile juba natukene tuttavad. Aga ja oma lugu alustaks ma 5 aastat tagasi. Siis ma hakkasin õpetama ülikoolis esmakursuslastele matemaatikat. Ja milles oli, kui ma hakkasin õpetama, siis oli mul see probleem, et mul oli olemas õpik. Küll ingliskeeles, aga minu mõttes suurepärane õpik. Seal olid ilusad värvilised joonised, seletatud hästi, olid näiteülesanded tehtud ette puust ja punaseks, seal oli veel harjutusülesandeid. Minu mõelest loes õpik läbi ja tule eksamile. Vähemalt tublide õppejatega kindlasti niimoodi. Lisaks veel sellele oli mul eelmine õppejõud, kes seda ainet andis. Tema loengud olid võetud videolinti. Tegemist oli ka väga hea õppejõuga, seletas ilusti, rahulikult, näiteülesanded olid ka seal olemas. Ja siis ma istusin kodus ja mõtlesin, et mis ma nüüd teen, kas ma peidan selle õpiku ja videod ära ja lähen ise sinna loengusaali. Ja arvastas see, et mina alles hakkasin õpetama, ma ei saa olla ju nii hea kui see teine õppejõud isegi video teel, eks ju. Või siis ma teen midagi teistmoodi. Seal oli veel mõned agad. Ma olen ise ülikooli hiljuti lõpetanud. Ma olin väga palju istunud loengutes, kuulanud. Mulle üldiselt meeldis, aga kui ma nüüd sellele tagasi mõtlesin, siis ega ma väga palju ei mäletanud asjadest. Et mul on tunne, et ma ei saanud asju ikka päris hästi selgeks. Lisaks veel, kui mina olin ülikoolis käinud, siis väga vähe oli neid õppejõude minul, kes andsid kodus midagi teha. Ja suur osa õppetööst, mis pidi toimuma iseseisvalt, oli täitsa nii-öelda kasutamata maha visatud aeg. Ja või kui anti midagi, siis olid need nii keerulised probleemid, et ma läksin koju, natukene mõtlesin selle peale, siis vaatasin, okei, ma jätan selle parem sinna paika. Ja sealt tekis minu see idee, et pööraks oma klassiruumi ümber. Ehk kõik, mis on võimalik teha kodus, tehke kodus ära ja siis tegelema keeruliste probleemidega koos klassiruumis. Ma tolle hetkel ei teadnud, selle asja nimi on ümberpööratud klassiruum, selle ma sain hiljem teada. Ma esimestel kordadel kindlasti ei teinud ka seda väga hästi, aga täna ma tahaks rääkida seda, mida mina oma kogemuse jooksul õppisin. Sellised pisidetailid või asjad, mis teeb ühest ümberpööratud klassiruumist tõepoolest ümberpööratud klassiruumi. Sest ma kujutan ette, et kõik me oleme kuskil seminaris istunud, mis võiks olla ju tegelikult klassikaliselt ka ümberpööratud, et valmistad seminariks ette ja siis me seminaris midagi arutame. Aga ma ei ole sellega 100%-liselt nõus. Miks? Esiteks ümberpööratud klassiruum minu jaoks, ma mainin, kui teil on küsimus, kommentaar, siis olge hea, andke kohe käega märku, et minu mõelest see on palju mõnusam arutada nende teemad üle, mis teid tegelikult huvitavad, kui ma lähen kuhugi edasi. Jah. See on, ma arvan, põhiline küsimus. Ilma selda teemat käsitlemata ei ole võimalik ümberpööratud klassiruumist rääkida.
Vabandust, küsimus oli see, et paluti, et ma jutu sees mainiksin seda, kuidas ma saan hakkama sellega, kui õpilased tulevad tundi ette valmistamata. Ma jõuan selline, ma alustan natuke kaugemalt. Minu mõelest ümberpööratud klassiruum ei ole meetod. Ta on metoodika, ta on strateegia. Selle ümberpööratud klassiruumi sees me kasutame mitmeid meetodeid. Sest ümberpööratud klassiruumi ei ole minu mõelest hästi võimalik teha sellega, et me teen üks tund seda. See on õpilastele võõras, see on meile võõras ja ma usun, et see ei tule hästi välja. Kuigi näiteks paljud õpetajad on öelnud, et see on selline hea lähenemine, kui ma tean, et mul jääb mõni ainetund ära, siis ma teen seda ümberpööratud, lasen neil kodus õppida ja siis tunnis arutame seda teemat. Okei, minu mõelest õpetamisega alati on niimoodi, et meil on mingisugused ideed, võtame need ideed ja kasutame täpselt nii, nagu meil seda vaja on, et loovalt, eks ju. Aga minu mõelest selle ümberpööratud klassiruumis, et täis efektiivsus tuleb siis, kui seda teha pikalt. Kogu meie aine, kogu meie moodul, kogu meie kursus on ümberpööratult üles ehitatud. Minu kogemus on see, et kõige kiiremini, vist on kahe nädalaga õpilased aru saanud, kodus tulebki õppida või? Mina, et ma peangi tulema ettevalmistunud. Ja ma olen kembelnud nendega vist kõige kauem üle kuu aja, kus mina ütlesin, õppige kodus, nemad ütlesin, Ma ütlesin, õppige kodus. Aga koolis käib ju õppimine. Õppige kodus. Aga mida teie siis üldse siin teete? Ja millest teie siis palka saate? Ja üle kuu aja käis see kemplimine enne, kui lõpuks siis nad harjusid selle ära, et jah, tõepoolest peab kodus õppima. Ja ma võin nagu etruutavalt öelda, lõpuks muidugi on õpilased annud väga positiivsed tagasisidet. Mitte küll kõik osad on selle vastu ka lõpuni, aga ma ei ole näinud väga palju õppejõudel seda tagasisidet, kus kirjutatakse, et suurepärane aine, töötage kaasa, te õpite sellest väga palju. Üks õpilane tuli minu juurde, kirjutas mul kirja, vabandust, ma ei tule eksamine, sest ma olen otsustanud, et see eriala ja minu eriala, aga aitäh selle aine eest. Ta on juba mine ja mis tal on sellest ühest õppejust, kuhu ta ühe aine eksamist, kuhu ta nii kohale ei olnud, aga ta võtab kätte vaevaks ja kirjutab mulle veel sellise kirja. Ma sellistel hetkel mul tunne, et midagi on õigesti läinud. Et see on esimene mõte, metoodika. Pikka aega siis see asja alles hakkab tööle. Ma arvan, et tasub võtta see küsimuse järgmisena. Mida teha siis, kui õpilased ei õpi? Esimene vastus on see, et seda tuleb pikka aega teha. Siis nad harjuvad ära. Aga seal on veel mõned nüantsid. Kui midagi anda koju õppida, siis kodus õppimise asi peaks olema piisavalt lihtne. Mind on aidanud, siin on see motivatsiooni küsimuseks ju. Kas mul on motivatsioon selle asjaga tegeleda? Ja mind on aidanud Daniel Pink ja tema käsitlus motivatsioonist. Tema väidab, et sisemiseks motivatsiooniks on vaja kolm asja. On vaja meisterlikust, ehk ma tunnen, et ma oskan asja. On vaja autonoomiat, ehk ma suudan seda protsessi ise juhtida, ise valida, kuidas või mida teen. Ning eesmärk. Et ma tunnen, et see, mida ma teen, see on tähtis või vajalik. Kui jätas asi koju õppida, siis kõige suurem oht on selle meisterlikusega. Ma olen oma probleemidega kodus üksi. Mul ei ole kellegi käest küsida ja mul võib tekkida see tunne, et ma ei tegelegi selle asjaga. Sellepärast see, mis tehakse kodus, peaks olema tõepoolest võimalikult lihtne. Õpilane ei peagi kodus veel asjast aru saama. Teadmiste loomine toimub klassiruumis. See, mis toimub kodus, on ainult uue informatsiooni omandamine. Ehk seal ta omandab need pustletükid ja pustlet hakkame kokku panema klassiruumis koos. Teine asi, mis ma arvan, miks tegelikult õpilased ikkagi õpivad,
iseseisvalt kodus on see autonoomia. Tihtipeale klassiruumis on see, et tempot dikteerib õpetaja, dikteerib seda, mida, kuidas, kõik on õpetaja dikteeritud ette. Ja see ei ole väga motiveeriv. Mina olen õpilaste pealt näinud, kuidas nad tulevad minu loengu saali, neil on suurepärased konspektid. Ilusti puhtalt kirjutatud, värvilised, kõik see, mida neil on võimalik rahulikult kodus teha. Mitte see, et ma pean kiiresti midagi üles kribama samal ajal, kui teemaga minnaks edasi, või ma kriban midagi üles ja siis saan aru, et siin on veel mingisugused seosed, ma tahaks neid kuidagi teistpidi kirjutada. Et neil on autonoomiat seda teha, ka ajaautonoomia. Näiteks minu õpilased on öelnud, et kui nad vaatavad videosi, mis on umbes sellised pooleteist tunnis, et ma võin kohe ära öelda, kogemus lõpuks räägib, et 15 minutiliselt konsentreeritud neid mitu tükki on palju parem kui üks pikk. Aga noh, minul oli suured pikad kasutanud, nemad ütlesid, et see, mis oli pooleteist tundi video, seda nemad vaatasid kuskil 2-3 tundi. Nad panid küll kiirenduse peale, et siis see tekst oli seal vähemalt kiirem, aga vahepeal nad panid pausi, et nad saaksid kirjutada. Vahepeal nad kerisid tagasi, et see asi uuesti üle kuulata. Ja autonoomiaga selles suhtes, et nad saavad ise valida selle aja, millal nad teevad. Kes teeb seda võib-olla vara hommikul, siis on pea värske. Kes teeb seda hilja õhtul, sellest ta ongi rohkem selline õhtu või öö inimene. Ja see peaks olla motiveeriv, et ma tean, et ma saan ise seda protsessi kulgu määrata. Ja noh, ma räägiks sellest, siit läheks edasi ka see eesmärgi pool. See ümberpööratud klassiruum on tegelikult peab olema balansis. Kodu ja kool. See eesmärgi pool, ma arvan, peaks tulema sealt klassiruumist. Ehk kui meil on midagi ette valmistatud, siis nad tunnevad, et see, ja miks on oluline ka, et see pikka aega kestaks, et nad saaksid aru, et see, mida ma õpin, seda mul on reaalselt vaja seal klassiruumis. Kui anda midagi sellist, mis on liiast, see kohe õpilased paari-kolme korraga saavad aru, ah, seda pole vaja, teha. Oht on see, et kui ma näen, et õpilased ei ole ette valmistud, siis ma hakkan seda asja ise üle rääkima. Ma kohe räägin, miks see halb on, aga õpilased saavad kohe aru, et aha, järelikult mul kodus ei ole vaja midagi teha. Ma saan selle asja kõik tegelikult hiljem kätte. Samuti on see, et kui nad peavad sellega tegelema, see on võib-olla nende vastik või ebameeldiv, siis klassiruumis on see, kus selleks pusleks kokku saa, see pusle kokku saab, nad saavad aru, miks neil seda vaja on teha, isegi kui tol hetkel see on raske ja arusaamatu. Ja võib-olla võikski asja pigem niipidi mõelda, et mitte see, et kõik lihtsad asjad, kõik uue informatsiooni ja omandamine on kodus ja kõik teadmiste süntees on klassiruumis, võib-olla võiks asjale lähenda ka niipidi, et kui meil õpetajatel mõtleme välja, milliseid meetodeid me tahame kasutada oma klassiruumis. Siis mõtleme tagurpidi, aga mis on mul selleks vaja, et ma seda meetodit kasutada saaksin. Ja kõik selle eeltöö jätan ma siis koju. Näiteks, kui ma tahan teha mingisugust debatti, mingisugust sellist arendada nende suhtlemisoskust, siis ma selle debatiks ettevalmistumise mingisuguste infokogumise jätan neile sinna koju. Võib-olla on see, et esinemisoskus, ma jällegi tahan, et teevad mingisugused ettekanded, siis ma lasen ettekandjaks vajalikud materjalid otsida välja kodus. Et selleks mitte klassiruumis aega raisata. Ja ehk teine mõte on see, et esiteks ei ole üks meetod, vaid metoodika. Teiseks, see lähenem ise võiks olla motiveeriv, sellepärast, et seal on need kolm komponenti. Eesmärk, sellega on tegelikult palju tööd, et mis on õpilaste eesmärk, mitte minu eesmärk, eks ju. Mis on õpilase jaoks see asi, mis on tema jaoks oluline, mida ta tahab teha. Et kas ta tunneb, et ise areneb või näiteks, et ta ühiskonnale annab juurde. Võib-olla ma korral teen ühe väikese kõrvalpõike, on see, et ülikoolis üks aine oli, kus oli vaja kirjutada essee.
väga kehvades see, et motivatsioon oli madal seda teha. Õppejõud otsustasid, et okei, koostöös Eesti Wikipeediaga otsustasid, et ei ole see põhimõtteliselt sama asi, ainult et nüüd see läheb üles eestikeelsesse Wikipeediasse. Et teie enda eriala, selle kohta on eestikeelses Wikipeedias veel väga vähe üleval, te teete suure teene tulevastele õppijatele, teete kogu ühiskonnal teele, et te kirjutate neid Wikipeedia artiklid. Motivatsioon oli palju suurem, sest neil on nüüd eesmärk. Nad said aru, et see, mida nad teevad, see on tegelikult vajalik. See ei ole mitte see, mis läheb minul sahtlisse või see on õppejõu jaoks, vaid ma pean selle korralikult kirjutama, sest keegi teine hakkab seda lugema hiljem. Kui ma selle kirjutan, siis ma alendan oma seda eriala, mis nüüd ma olen õppinud olnud, milles ma olen ikkagi fänn. Põhimõtteliselt sama ülesanne kirjutada üks jutt, aga anda see eesmärk sinna juurde, kohe asi muutub motiveerijaks. Kõrval põike lõpp. Ehk eesmärk on olemas või selle ümberpööratud klassiruumiga on lihtsam saavutada võib-olla. Kindlasti on see autonoomia suurem ja see meisterlikkusega tuleb natukene vaeva näha, et mitte liiga rasked asju jätta koju. Ja võib-olla ka teispidi, kui on rasked asjad, siis ma olen sellel hetkel, kui olen ma tema kõrval, kui ta tegeleb raskete asjadega. Ta on klassiruumis, ta saab abi õpetajalt, ta saab abi ka tegelikult kaaslastelt. See on minu nagu selline filosoofia, et kui me oleme juba kõik koos klassiruumi tulnud, siis mis on see asi, mida kodus ei ole? Minu vastus oleks, kodus ei ole teisi inimesi, kaaslased. Ja sealt väikene loogiline samm edasi, klassiruumis peaks võimalikult palju toimuma gruppi, meeskonna, rühmatööd. Sest see pakub selle õpilasele esiteks väga kiiret tagasisidet kaaslaste poolt ja ma arvan, et kaaslased annavad 80% ulatuses sellist kvaliteetset tagasisidet, mida meie ise annaksime. Ja kiire tagasisidet ja vastupidi, nad õpivad ka mingisuguseid üldpädevusi sellega, et nad õpivad seda tagasisidet anda, nad õpivad meeskonnas töötama ja sellised asjad. Ma ei tea, kas ma vastasin sellele küsimusele või mõttele, et kuidas sellele asjale läheneda. Mõni mõte veel. See mäng, et õppige, ei õpi. Õppige, ei ma ei taha. Hiljem ma tänan ühte oma kolleegi, kellega ma koos koolitusi tegime, kes tõi sellise hea näite. Tegelikult selle ümberpööratud klassiruumi kõik keskmes on selle vastutuse ära andmine. Kui me räägime õppija kesksest õppikäsitlusest, siis sinna juurde peaks ka selle vastutuse andmine jääma. Et me anname vastutuse õppimise eest õppijale. Ja selle iga vastutuse andmisega on see, et kõigepealt, kui me selle vastutuse käest ära anname, siis natukene aega see vastutus lebab maas, kus keegi seda üles ei korri. Ja seda on piin vaadata. Ja kõige ohtlikum on see vastutus ise üles korjata ja sellega jälle minema hakata. Ja sellega me tapame kogu selle eesmärgi kohe ära. Me peame välja kannatama selle ja siis selle asi lõpuks hakkab tööle. Ma olen olnud ka sellises olukorras, et ma lähen koju, ma olen peaaegu nii-öelda pisarate äärel ja mõtlen, et vaat ei ole, mina järgmine kord lähen peal neile loengut. Esiteks on seda palju lihtsam teha, ma ei pea neile mõtlema välja, mida ma nendega klassiruumis teen. Mul on palju lihtsam loengut pidada kui see, et mul on suur hulk rühmatöid korraga klassiruumis käimas ja ma pean põhimõtteliselt kogu aeg jälgima, mis toimub. Ja nemad on siis ka õnnelikumad, sest nad ütlevad tagasi, ei, me ei taha seda teha, vinguvad, eks ju. Ma olen selle nii-öelda allandmise hetkel olnud ja siis olen öelnud, et ei, tähtis ei ole see, et see asi neile meeldiks, tähtis on see, et nad sellest asjast õpiksid või areneksid. Ja kui ma usun, et ma teen head asja, siis vahet ei ole, et see neile meeldi, hea oleks teha niimoodi, et see neile ka veel meeldiks. Aga kui ei meeldi, siis vähemalt teeme niimoodi, et neil oleks sellest kasu.
Ja noh, lõppude lõpuks, nagu ma neid näiteid juba tõin, kuskil protsessi lõpus nad tänavad. Nad on väga õnnelikud selle üle, aga sellel hetkel, kui see vastutus on maas ja mitte keegi seda ei ole üles võtnud, on raske, väga raske. Ja noh, te võite mõelda näiteks väikest laste peale. Tegelikult see käib ju kodus samamoodi. Alguses me söödame väikest last, paneme riidesse, koristame kõik tema eest ära. Kui me hakkaksime seda vastutust andma hetkega, siis see asi tööta. Seda tuleb anda väikeste juppide kaupa. Ja. Et nüüd sa hakkad ise riidesse panema, nüüd sa hakkad ise sööma, nüüd sa hakkad ise võib-olla alguses lihtsalt oma voodid koristama. Nüüd hakkad ka oma laua pealset koristama, nüüd hakkad ka oma tuba koristama. Vahedusel ma olen sinu jaoks siin olemas ja aitan sind, aga sa teed seda ise. Ja see on õppimisega samamoodi. Ja see on selle ümberpööratud klassiruumi nii-öelda keskmes väga tugevalt, aga tegelikult ka ma arvan ülejäänud õppimise keskmes, et me peaks seda vastutust andma õpilasele ja seda ise mitte vahepeal üles korjama. Vaata kella. 5 minutit on jäänud. Hea meelega ma praegu võtaksin selle, et kas teil on mingi küsimusi, kommentaare. Mul on see küsimus, et ei kasutada seda kõrgkoolis. Kuidas see sama asja üldhariduskoolis võiks toimuda? Sest see hakkab see rängima, et äkki on kodutööde hulk liiga suur. Küsimus oli see, et mina olen seda kasutanud ülikoolis, kuidas see asi toimiks üldhariduskoolis. Ja üldhariduskoolide õpetajaid koolitades on nad selle küsimuse täpselt samamoodi esitanud. Mina vastaks, et võtke see idee sealt. Mis on idee? Et nad uue informatsiooni omandavad iseseisvalt. Õpetaja on öelnud samamoodi, ma ei taha oma õpilaste anda rohkem koju. Nad on niigi üle koormatud. Aga idee on see, et nad omandavad uue informatsiooni iseseisvalt. See tähendab, nii et see kodu muutub klassiruumiks tegelikult. Kui mul on 45 minutit tundi, siis 15 minutit sellest on uue informatsiooni omandamine, aga mina õpetajana mitte ei räägi seda, vaid nad omandavad selle iseseisvalt. Ja siis 30 minutit ülejäänud tunnist me üritame selle infost aru saada, ehk siis selle teadmisteks sünteesida muud asjad. Võib-olla me teeme hoopis niimoodi, et 45 minutit terve tund ongi uue informatsiooni omandamine. Ja järgmine, või noh, terve see nädal või järgmise 2 nädalat, me tegeleme siis selliste meetoditega, kus me üritame sellest infost nüüd aru saada, seda teadmisteks sünteesida. Et see iseseisev õppimine toimus küll füüsiliselt klassiruumis, nii et see kodu oli klassiruum, aga see idee jäi paika, et vastutus on nende enda. See võib ka olla ka sellises variandis, et hea oleks teinekord mingisugusel kogemusele toetuda. Mina, kui ma läheksin, ma olen taustalt füüsik, tahaksin füüsikutunnis rääkida keemisest, siis nad võib-olla ei ole elu seest näinud, kuidas vesi keeb. Nad ei ole ise süüa teinud. Siis selles koduseks ülesandeks jääb see, et mine vaata, kuidas ema või isa teeb süüa ja kuidas te vett keeda. Ja siis ma saan sellega klassiruumis edasi minna. Või on mingisugune õues õppevariant, et me lähme, vaatame, teeme midagi õues koos, see on see uue informatsiooni omandamine ja siis teeme seda klassiruumis. Nii et noh, ma arvan, et seda annab kasutada, aga seal on kindlasti see iseseisva töö maht on väiksem. Noh, siin võib ka nagu vanuseliselt mõelda, et nad on nii noored, et nad ei oska veel iseseisvalt nii heasti õppida. Ülikoolis on palju lihtsam, sest inimesed on täiskasvanud või noh, veel ütleme, et päris täiskasvanud õppes, nii on ta avatud ülikoolis. Noh, seal suuremas ongi iseseisvalt õppimine. Nad oskavad seda ja siis ma võin seda rohkem teha. Aga oma õpilastega üldhariduskoolis ma õpetan neid iseseisvalt õppima. Ma olen isegi klassiruumis samal ajal kohal. Kui nad tekib probleemi selle uue asja omandamisega, siis ma juhendan, kuidas peaks seda tegema. Ja niimoodi järgjärgult väikeste tükkide kaupa annan seda vastutust neile. Kas see oli vastus küsimusele? Tagarealtest juba noogutati. Ma sain aru, et sa viitasid juba sellele, et 1,5 tundi loengut oli liiga pikk, et videos jõuda seda nagu jälgida, et sa viitasid 15 minutile, et mingisugused uuringud ütlevad, et 1 minut on see aeg, mis suudetakse hoida fookust videot vaadates, et kuidas sellega tegeleda?
ma arvan, et ühte minutisse me ei suuda panna piisavalt palju informatsiooni. Võib-olla on see tegelikult mingi, üks video võiks olla üks mingisugune mõte või mõttekäik. Ma arvan, et suurem osa näiteks ja veel nagu kui me räägime üldhariduskoolist, suudab panna ütleme 3-5 minuti sisse. Võib-olla mini pikem asi on 10 minutit. Uuringud ütlevad, et 20 minutit on maksimaalne see piir, kus inimene suudab konsentreeruda. Ja ka see on täiskasvanud inimestega. Võtame nüüd kuhugi üldhariduskooli, keskkool peaaegu võib-olla 20, põhikoolis ongi 10 minutit, eks ju, maksimaalne lagi. Et see video pikkus ongi siis täpselt nii, kuidas me õpilastega suudame, aga liiga lühikeseks ei anna ajada sellepärast, et siis me ei suuda terviklikku nagu mõtet või mõttekäiku sinna ära mahutada. Ja siis ongi, et võib-olla üks tund on nagu 3 mõtet ja 3 videot näiteks. Siis sellest. Ma loodan, et ma vastasin küsimusele. Nii veel võimalus küsida. Võib-olla siis lihtsalt Taavi lõpetuseks, et lihtsalt kirjavahetuses sinuga siis mina sain ka targemaks, õppisin, et tegelikult see ümberpööratud klassiruum on tulnud üldse üldhariduskoolist, et ja. See ei ole üldse kõrgkooli sündinud, et selles mõttes võiks teda seal rakendada küll. Ma võib-olla mainin, et see on saanud algus Ameerikast ja Ameerika üldhariduskoolist, seal olid samamoodi probleemid, et õpimotivatsioon madal, väljelangevus suur, ja see oli see lahendus, et kuidas seda motivatsiooni suurendada ja tegelikult õppimise kvaliteeti suurendada. Ameerikas on see väga videotekeskne, aga mina olen jällegi, et võtke põhimõte. Mina olen järjest rohkem hakkanud mõtlema sellele, et miks mitte nad toevad õpikut või teevad midagi, tõepoolest vaatlevad mingit olukorda, et saada mingisugune kogemus. Et võtke see põhimõte, et see ei pea alati video olema. Et nad lihtsalt omandavad uue informatsiooni kodus. Aga siin on nagu see oht, et video vaatamine ja lugemine iseenesest ei ole õppi ülesandeteks. Sinne juurde peaks mingi ülesande käima, et sa saad milleski aru või nii-öelda võtad sealt mingisuguse informatsiooni välja. Et see peaks sinna veel juurde käima ja see video või tekst on see vahend, kuidas ma seda saan. Et see on nagu üks oht, mis ma näen, kui ma vaatan teiste õpetajate kavasi, et see tekst või video on see nagu eesmärk iseenesest, aga minu mõttes see tegelikult ei ole, see on vahend. Millegi omandamiseks, et selle uue informatsiooni omandamiseks.